Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 14, a neu 12 pan 16, 22 pan 26 ciang. Silngo sawhloh khomun pawi ni masa pen ni, Paisan tuuno a kigawh ngei hunin nungzuipite in ama kiangah, "Paisan pawi bawl nading koi lai-ah pai-in na bawlkhol le ung deih na hi hiam?" ci-in Jesu kiangah a dong uh hi. Tua ahih manin amah in a nungzuipite nih sawl a, amaute kiangah, "Khua sungah pai unla, tuibel khat a pua mi khat tawh na kituak ding uh hi. Amah zui unla, ama lutna inn neipa kiangah, 'Siapa in, keimah in ka nungzuipite tawh Paisan pawi ka bawl nadingin zin tunna inn dei koi lai ahi hiam?' ci-in hong dongsak hi, va ci un. Amah in vanzat ding a kim a om, a kipuahsa inn dei tungnung a zaipi khat note hong lak ding hi. Tua lai-ah ei a dingin na bawlkhol un," ci-in a nungzui nihte a sawl hi. Tua ahih manin tua nungzui nihte khuapi sungah pai uh a, Jesu gensa bangin mu-in, amaute in Paisan pawi bawl nading a bawlkhol uh hi. Amaute in an a nek laitakun Jesu in khomun la a, thupha a piak khit ciangin khomun bal nenin, "Hih in ka pumpi ahi hi. La unla ne un," ci-in a nungzuipite a pia hi. Tua khit ciangin hai zong la a, lungdam a koh khit ciangin amaute pia a, amaute khempeuh in a dawn uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih in mi tampite adinga a kibuakhia thuciam thak ka si ahi hi. Ken a man takpi kong genin ah, Pasian gam sungah lenggah zu thak ka dawn ni matengin tu-a kipan ka dawn nawn kei ding hi," a ci hi. Amaute in phatna la a sak khit uh ciangin Olive mual zuanin a paikhia uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.